warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Perkenalkan, nama saya Alifa Nurul Amanah dari kelas 2B Ilmu Gizi semester 2 Universitas Islam Al-Ihya Kuningan. Seperti di video sebelumnya, kali ini saya akan menjelaskan sedikit mengenai kebudayaan dari suku Sumbawa atau Tahu Samawa, Nusa Tenggara Barat. Tahu Samawa. Tahu Samawa berasal dari kata tahu yang berarti orang, dan Samawa adalah nama lain dari Sumbawa. Tahu Samawa adalah orang yang menempati atau masyarakat yang menempati Pulau Sumbawa. Samawa adalah sebutan yang biasa digunakan oleh masyarakat lokal untuk Sumbawa. Berubahnya kata Samawa menjadi Sumbawa lebih dipengaruhi oleh penjajahan Belanda pada masa lampau, lebih tepatnya pada zaman kolonial Belanda. Penjajah Belanda menyebut Samawa dengan kata Zambava, dan seiring waktu penyebutan dengan lidah Indonesia, Zambava menjadi Sumbawa. Sama halnya dengan daerah-daerah lain di Indonesia, seperti Java menjadi Jawa. Banyak versi yang menyebutkan asal mula suku Sumbawa atau Tahu Samawa. Salah satunya ada yang menyebutkan bahwa Tahu Samawa atau suku Sumbawa berasal dari Goa, Makassar, yang dibuang oleh kerajaan Goa. Hal ini dapat dilihat dari banyaknya kesamaan tradisi, budaya, dan adat istiadat, senjata tradisional, pakaian adat, dan lain-lain. Sumbawa atau Samawa mendiami Kabupaten Sumbawa di Pulau Sumbawa, Provinsi Nusa Tenggara Barat. Jumlah populasinya sekitar 1.910.000 jiwa. Mereka menggunakan bahasa Samawa yang terdiri atas beberapa dialek regional atau variasi bahasa berdasarkan daerah penyebarannya. Di antaranya dialek Samawa, Batu Rotok atau Batu Lante, dan dialek-dialek lain yang dipakai di daerah pegunungan Ropang seperti Balangkar, Lawen, serta penduduk di sebelah selatan Lunyuk. Selain juga terdapat dialek Taliwang, Jereweh, dan dialek Tongo. Sebagai bahasa yang dominan dipakai oleh kelompok-kelompok sosial di Sumbawa, maka bahasa Samawa tidak hanya diterima sebagai bahasa pemersatu antar etnik penghuni bekas Kesultanan Sumbawa saja, melainkan juga berguna sebagai media yang memperlancar kebudayaan daerah yang didukung oleh sebagian besar pemakainya dan dipakai sebagai bahasa percakapan sehari-hari dalam golongan elit politik, sosial, dan ekonomi. Akibatnya bahasa Samawa berkembang dengan mendapat kata-kata serapan dari bahasa asal etnik para penuturnya, yakni etnik Jawa, Madura, Bali, Sasak, Bima, Sulawesi, Sumatera, Cina, seperti Tolkien dan Tartar, serta Arab. Bahkan pada masa penjajahan, bahasa Samawa juga menyerap kosakata asing yang berasal dari Portugis, Belanda, dan Jepang, sehingga bahasa Samawa kini telah diterima sebagai bahasa yang menunjukkan tingkat kemapanan yang relatif tinggi dalam pembahasan bahasa-bahasa daerah. Selanjutnya yaitu pola hidup suku Sumbawa. Pola hidup masyarakat Sumbawa sebagai daerah multikultural, yaitu yang pertama, toleransi selalu ada pada penduduk asli maupun penduduk pendatang. Yang kedua, masyarakat pendatang harus tahu diri tentang hukum adat Sumbawa yang berprinsip pada mana tahu barang kayula minto sanyaman atebanan sisanak parana, yang artinya dia datang dari suku manapun, ras manapun, etnis manapun, agama manapun, jika mampu memberi rasa bahagia itulah saudara kita. Yang ketiga yaitu komunikasi harus dijaga antara penduduk asli dengan pendatang. Yang keempat, kalau sudah ada di tanah Samawa harus meluluhkan dirinya menjadi orang Sumbawa. Dan yang terakhir yaitu toleransi orang Sumbawa tinggi dan egaliternya terbuka. Pola makan suku Sumbawa. Pola kebiasaan makan masyarakat Sumbawa yang tinggal di Kota Mataram tidak jauh berbeda dengan pola makan masyarakat yang lain. Makanan pokok tetap menggunakan nasi. Tetap menggunakan nasi putih untuk lauknya karena kebanyakan masyarakat suku Sumbawa menyukai masakan khas daerahnya, yaitu sepat dan singan, yang bahan utamanya adalah ikan. Maka ikan merupakan lauk utama mereka, seperti ikan nila, bandeng, sarden, tongkol, dan lain-lain. Mereka tetap mengonsumsi daging sapi atau daging ayam, tetapi tidak sesering seperti mengonsumsi ikan. Masyarakat suku Sumbawa juga sangat kurang mengkonsumsi tahu dan tempe.
Masyarakat suku Sumbawa menyukai makan menggunakan sayur bening seperti sayur kelor, bayam, kacang panjang, dan terong. Suku Sumbawa juga sering mengkonsumsi buah seperti pisang, jambu air, dan pepaya. Suku Sumbawa selalu makan dilengkapi dengan sambal. Sambal ini selain digunakan untuk mencocol lauk, tak jarang juga digunakan untuk mencocol sayur bening. Untuk lauk hewani, dihidangkan ikan laut atau ikan air tawar, terkadang diganti dengan daging dan telur, tetapi masih lebih dominan ikan laut atau ikan air tawar. Tetapi seiring berpindah ke kota Mataram, pola makan pun ikut berubah. Karena sejak pindah ke kota Mataram, masyarakat Tahu Samawa atau Sumbawa ini menyediakan hidangan yang lengkap setiap harinya. Yang dimaksud lengkap di sini ialah masyarakat Sumbawa tersebut menghidangkan nasi, lauk hewani, lauk nabati, sayur, dan buah. Buah yang disediakan pun diperoleh dari hasil pekarangan, seperti kedondong. Di Sumbawa, untuk tatanan hidangan dalam satu hari, pada pagi, siang, dan malam hari tidak selalu dimasak sendiri, karena aktivitas yang dilakukannya. Seperti pada pagi atau sore hari, masyarakat selalu membeli makanan yang siap saji. Walaupun makanan tersebut dibeli dalam keadaan siap untuk dimakan, masyarakat Tahu Samawa atau Sumbawa selalu membeli makanan yang lengkap, tidak lupa dengan ikan laut atau ikan air tawar. Masyarakat Tahu Samawa atau Sumbawa berpendapat bahwa sayur-sayuran yang terlihat layu dianggap tidak sehat. Begitu pula dengan ikan laut atau ikan air tawar yang sudah lama atau diawetkan dengan es batu. Pasti masyarakat Tahu Samawa atau Sumbawa tidak akan membelinya karena sudah dianggap tidak sehat. Masyarakat suku Sumbawa terbiasa makan menggunakan tangan dengan nasi yang sudah disiram dengan air atau disebut seber air. Tak jarang suku Sumbawa juga memakan kerak nasi atau mutung langsung dari panci yang digunakan untuk memasak nasi lewat. Baik, cukup sekian yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Semoga yang tadi saya sampaikan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.